Nosotros como centro tecnológico lo que hacemos es básicamente desarrollar tecnología innovadora para empresas. Ponemos todo nuestro conocimiento al servicio de las empresas para que puedan innovar en sus productos, servicios o procesos. Entonces, vuestro cliente son las empresas, ¿no os dirigís a particulares? Básicamente son empresas. Particulares pueden ser el que recibe de forma indirecta la innovación que estamos desarrollando. Por ejemplo, en el sector de la construcción pues sería muy evidente. ¿Y cuál es la novedad que presentáis en esta feria? Aquí tenemos varias novedades. Una es, por ejemplo, un hormigón translúcido que hemos desarrollado con materiales desarrollados por nuestro centro tecnológico que permite pues, dejar pasar la luz siendo una estructura de hormigón. En la cual puedes incorporar incluso efectos de luz o temas parecidos. Tenemos también temas relacionados con la arquitectura sostenible, desde el punto de vista de reaprovechar residuos de otras industrias para incorporarlos dentro del proceso de producción, en lo que serían fachadas, por ejemplo, o otro tipo de estructuras, y también un sistema de gestión energética que permite rehabilitar un edificio incorporando sistemas energéticamente eficientes, tanto desde el punto de vista pasivo, que sería pues básicamente aprovechando toda la parte envolvente, como desde el punto de vista activo, incorporando tecnologías relacionadas con las energías renovables y la eficiencia energética. ¿Por qué habéis escogido esta feria para presentar estas novedades en vuestros productos? Bueno, porque pensamos que el sector de la rehabilitación es un sector muy interesante y que puede incorporar innovaciones que hasta ahora no las está teniendo en cuenta. Pensamos que es importante que el sector, que seguramente es un sector algo más tradicional en todo lo que es la parte de innovación, sabiendo que tienen tecnologías que pueden estar disponibles a corto plazo, puede estar interesados en incorporarlas. Y es un poco darnos a conocer como herramienta que nos pueden utilizar para incorporar este tipo de innovaciones. Finalmente, ¿qué le parece la creación de un canal de televisión digital que trata exclusivamente los temas y el ámbito de la vivienda y la construcción? Me parece muy interesante. Creo que todo lo que sea incorporar nuevas tecnologías a sectores más tradicionales pues permite ampliar mucho más la difusión del sector en sí y dar a conocer todo lo que se está moviendo. Yo creo que la incorporación de este tipo de tecnologías es básica en la sociedad actual, porque la juventud sobre todo se va a mover a través de este tipo de canales.